Kawm phas xas Askiv online free xws li nram qab no, nws free xwb tiam sis mas nws muaj ngwj khais na. Yog hais tias leej twg hab tau ngwj khais ces nkag los kawm free xwb, ho yog tias leej twg hab tsis tau ngwj khais ces khiav mus deb deb txhob los ze, ok. Yog leej twg tsis muaj nyiaj es xav nrhiav kawm phas xas Askiv na yom, online free ces los rau ntawm no na. Yog tias koj hab tau ngwj khais ces mas thak tuaj na, thak rau kuv tus npawb 02076462905. Ok, ngwj khais qhov thib ib ces yog them 1 xees ua ntej na, vim rau qhov hais tias yav tag los muaj ib txhia lawv lam tau lam los kawm xwb na yom, pom hais tias free no ces cia li mus kawm ces sib tw mus kawm coob li coob, tiam sis mas thaum kawg cov uas rau siab kawm tiag tiag ces twb tsis muaj ib tug li. Ces qhov no yog qhov koj thiaj yuav tsum tau them 1 xees ua ntej. Yog tias thaum koj kawm tag lawm es los thov xom, yog hais tias koj yeej tau tiag tiag thiab koj yeej rau siab kawm tiag tiag ces 1 xees nyiaj ntawd kuv mam li rov qab khwb rau koj na. Tiam sis yog hais tias koj kawm tsis tau thiab koj yeej tsis rau siab kawm tiag tiag ces tej thaum kuv haj tseem yuav pab mais ntxiv 50 phav kib. Ok, yog tias hab tau qhov no mam li nkag los. Tuaj mus ntxiv qhov thib ob, yuav tsum los nkag hoob kawm txhua txhua hnub, txhua txhua hnub li na, txhua txhua hnub raws li uas peb tau tus loos tseg hais tias yog hnub twg thiab hnub twg ces txog hnub ntawd yuav tsum los nkag hoob kawm. Yog hais tias txog hnub ntawd tsis pom los nkag hoob kawm ces nws kuj muaj nws ib qho, yog hais tias cas pees tiag tiag no ces tsis los los kuj tau, tiam sis yuav tsum tau thov ua ntej, thov ntej pab mam li ib ob xuab moos ntawd hais tias hnub no kuv cas pees tiag tiag kuv muaj li no, tiam sis yog cas pees tas li kuj tsis tau thiab na. Yog hais tias ua li no ntau ces kuj yuav raug pab thiab 50 phav kib. Yog tias koj hab tau qhov no los mam li los kawm thiab. Tiam sis yog hais tias muaj hev phoom tiag tiag thiab hev phoom yog qhov uas yog tiag tiag es tsis yog lam tau lam dag na, ces kuv kuj a nub nyaj rau mus tau thiab na. Yog li ntawd yog tias leej twg xav kawm tiag tiag no thak tuaj rau kuv tus npawb 02076462905 thiab tshwj xeeb tshaj plaws koj yuav tsum ntseeg hais tias koj tus kheej los kawm lawm koj yuav tsum kawm kom tau thiab koj yuav tsum ntseeg hais tias koj yeej kawg kawm tau xwb no na yom. Kuv xav pom hais tias yog tias kawm li no ne es ho puas muaj leej twg tau li cas thiab. Yog tias muaj tej thaum yav tom ntej kuv kuj yuav los pawj qhia free rau nej ntau no no ntxiv, tiam sis yog tias tsis muaj los tej thaum kuv kuj yuav txais cov uas lawv xav kawm tiag tiag xwb. Thiab yog hais tias leej twg ho xav es kawm them nyiaj li cas no los kuj thak tuaj, yog hais tias nej muaj coob tus no los tej thaum kuv kuj yuav qhia free ntau hoob lossis kuj yuav qhia es raws li ib yam nej ntiav nyiaj ntawd thiab. Tiam sis mas yog hais tias nej tsis rau siab kawm tiag tiag ces txawm ntiav nyiaj los kuv kuj tsis qhia na, rau qhov hnov tau tias nws qhia nkim sij hawm thiab nkim qaub ncaug yus piav pais los nws tsis muaj nuj nqis dab tsi na yom. Ces yog li ntawd nyob zoo nej txhua txhua tus, xav pwm xam dab tsi los kuj hu tuaj rau kuv tau.